Ngaha murabona ko dufise ni societe yitwa CIAGRICOM, dukora amaproduit abiri. Produit dukora turakora hariho Novaria Gingiembre ariyo mubona ngaha, tugakora na Novaria Nsongo best wine ariyo yi mubona ngaha. Iyi Novaria Gingiembre niyo twatanguye gukora, ikabukozwe mu birimwa kama, harimo tangawizi, ubuki, indimu. Tangawizi rero ni tangawizi abantu benshi bakunda kuko ni kinyobwa na cyane cyane cihereza abantu badakunda ibintu vyambi. Ni tangawizi ryoshe cyane, tangawizi itandukanye n'izindi. Ko basanzwe bayihereza baravuga yuko ifise akanovera gusumvya izindi bama bihereza. Iyi nayo Nsongo best wine nayo ni shasha, imaze nk'amezi abiri dutanguye kuyikora. Iyi nayo ku basanzwe bayihereza baravuga yuko ifise akanovera ntangere, ifise akanovera yisangije kurusha izindi kuko ikozwe mu gitoke. Murabona ko kiriko ngaha ikozwe mu masaka n'ubuki. Rero kubihereza kikinyobwa Nsongo best wine baravuga neza yuko gitandukanye n'izindi zose bamaze guhonja, bamaze kunwa ko ifise gu nziza cyane yisangije. Nk'abasanzwe bazihereza mu bubare bugezweho, uyisutse mu karahuri isa neza cyane. Ku basanzwe rero bokenera ibinyobwa byacu mu ntara zose z'igihugu zigize Uburundi twarazishikanyeyo, ndetse no hanze y'igihugu nko muri Tanzania, muri Congo baradushorera cyane. Aha muri Congo bo benshi bazirangura ngaha, a Tanzania nabo benshi bazikura mu Rutana, Imakamba, kuko nizo ntara zegereye kw'ivyo bihugu. Ikindi naco novuga ko iki kinyobwa cyacu ni kinyobwa mbona ko gikozwe mu buryo bwiza cyane, gikozwe n'isuku, namwe ngira nivyo mwibonera. Gihinguwe mu buryo bwa kijambere, uburyo bwiza cyane kandi bwizewe. Ego ibifise ni 30 ml, ikaba ifise alcool ya 14. Hanini bigize ni ivyo. Iyi nayo murazi ko ari zero alcool, isanzwe ata alcool irimwo. Iyi no kuvuga abantu bayihereza n'abantu batanwa ibintu vyambiye. Ibiciro agacupa kamwe kuri detaye na amafaranga 1000, haba muri boutique, muri alimentation canke mu bubare. Ariko dusanzwe turanguza ku basanzwe bazirangura dukarato kamwe. Iyi tangawizi irangurwa 9,000, iyi Nsongo nayo irangurwa 9,500 ku basanzwe bayirangura.